Channel asibu yengbirba tabirba pumnamakpu tamirainamna taramna okchabagaloinana nalukchari. Channel asibu subscribe, like, comment and share tawidna mapung phaba channel ama ohenbiyu haina miyamgi famda nalukchari. Kapal Kundala novel asigi ahanba pandupki mangasuba matang samudra mapanda kodesan joga prabharbo nacha lakhate vivarsi chakramani brisvar tanang marinalini haimami bo paragam by Raghubangsa. Ayuk na hawalaganaba kumarni kum na yum yawnanaba pambay thiba langnarakli awoyba magdi kapalik asigi manakta leibasi kaidonungda afaba thokani haiba mahak ningdi adu hojik lambi leitraba umang asidagi karamna lanthokani karam tawraga lambi thiduna yumda hangani kapalikti soidanamak lambi khangamgani hanglubada takthokloidra awoyba magdi hojik phawda kapalikna magi mafamda karigumba singnaba yaba sajat amatta chalaktri adudi karigi mahaki phamthoi aduga amana kapalikna mabu amuk unaradri phawba khangpok thadokano hairami mana haibusi indrabadi hena dum sawarba yai Navakumarna taki kapalik singdi ngamdaba thabak amuk leite adunadi mahak na haibasi indabasi chumde asina singba wafam kaya khalladuna Navakumar du lengdana khangpok sangda leirage haibasi letle adubu asum numiti tasilakadori adu phawbada kapalik halaktre ngarang chara hen kibane ngasina hojik phawba sada thaktana leibne lambana leifam khanglaktre khangpok manung aduda uhai khajiktamak mareirami adu sungarang ahim chathokri hojik khangpok tegi chathoktuna uhai wahai kharadang thirudrabadi lambana thawai thabada tai aduna kharadang ngalingeda Navakumar du chak laman badagi uhai thiba chathoklakle Navakumar na uhai thiba manakta leirab leipung singdu koina chatpa horakle leingoi marakta hauriba pambi macha ama ani adugi uhai charani yengle ama khakki mahaudi badam dawni yamna oinami madu saduna aramba kharadam khokle leirib leingoi gi leipung pareng asi thoina pangpak-pakti aduna Navakumar na ngahaktangda lanthoklakle adudagi lengoi leitaba suklaba unung tarakle mamangayda amukta sangludriba unungda matam kharadanggidamak sanglaba mising aduttana khangi lambi leitaba unungdadi ngahaktangi manungda lamangni Navakumar sumadumak thokle kharadang jangsillaklaga kadomda ashram lehoraba haibadu khangba ngamdri nganglaba ising iraw khol manakongda tarakle mahakna khangle samudragi iraw kholni ngahak leiraga ikhang khanghodana unungdudagi thoglakpada uri mamang maktada samudra mapal naidana sandoklaba asangba isingi mapai ubada haifam khangdraba nungaibana magi thamoida thumkhri lengoi lam oina tawba torbanda sangduna phamthai kongol horba isang sangba mapal naidraba samudra nakal ani de hek ukriba makai ithak sa khairakpagi kongol pareng jabun lengba ngaurba leirang parengi matabu angauba kongol pareng aduna sana machu malaba lengoi thakta pairari umangna samlang oibi malem leimagi matik chaba khoi samji jabun oireba asangba singma pairaktuda mafam lising kaya thokna kongol iroinaba ithak chai khairi karigumbada asigumba akanba nungsit ama sitlaba maduna yaibada tawan mapai lising kendana sangba nungthakta ichai na koi haiduna leiraba madutada samudra ithaki koi ngaungna baga chap charaba saktam ama oiba yai matam masida chai tharaklaba koraugi menglaba masekna asangba laijagi saruk ama saudoklaba sanagum irang langhalli lablapna Europe ki lalonba kangbu amagi hijauna angauba masa bandoktuna ajobu uchekum ising pakna pairi
ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯡꯅ ꯅꯕꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯝꯐꯩꯅꯅ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯄꯩꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕꯅ ꯑꯁꯪꯕ ꯂꯥꯏꯖꯊꯛꯇ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯕꯀꯨꯃꯥꯔ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝ ꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯕꯨ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯪꯂꯩ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯎꯔꯦ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ꯫ ꯍꯧꯅ ꯉꯪꯂꯕ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗꯨꯗ ꯂꯩꯉꯣꯏꯊꯛꯇ ꯌꯥꯆꯪꯕꯒꯤ ꯃꯁꯦꯜ ꯃꯔꯥꯡꯕ ꯃꯉꯥꯜꯂꯛꯇ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯄꯪꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ꯫ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯆꯕꯨꯟ ꯈꯣꯡꯖꯤꯟ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯦ, ꯈꯣꯏ ꯈꯣꯏ ꯇꯧꯏ, ꯆꯕꯨꯟ ꯆꯕꯨꯟ ꯇꯥꯏ, ꯅꯤꯡꯗꯨ ꯌꯩꯅ ꯁꯥꯡꯏ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ, ꯐꯖꯅ ꯍꯠ ꯈꯣꯠꯂꯕ ꯂꯃꯥꯏꯊꯛꯇ ꯌꯦꯛꯄ ꯂꯥꯏꯒꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯝꯂꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯖꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯨꯟꯗꯣꯔꯛꯄ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯒꯨꯝ ꯂꯪꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎꯅꯔꯕ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯉꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯦꯡꯉꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯥꯜ ꯆꯦꯟꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯏꯌꯥꯏꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯊꯥꯁꯤ ꯃꯉꯥꯜꯒꯨꯝ ꯃꯦꯡꯅ ꯂꯪꯂꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯃꯄꯩꯅ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝ ꯆꯣꯟꯅ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗꯤ ꯁꯨꯛꯎ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯐꯖꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯛꯎꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯛꯇꯦ꯫ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝꯍꯠꯌꯥꯏ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ, ꯃꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯁꯤꯡꯊꯥꯕ ꯉꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯊꯈꯥꯏ ꯆꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯆꯨꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯛꯅ ꯃꯨꯔꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯃꯄꯩꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏꯅꯕꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤꯅ ꯐꯖꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯉꯪꯂꯕ ꯏꯔꯥꯎꯈꯣꯜꯒꯤ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯌꯥꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯔꯨꯕ ꯅꯠꯇꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯨꯝꯍꯠꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯥꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯅꯕꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯔꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯗꯦꯕꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯎꯇꯤꯡꯕꯒꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯕꯪꯅꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯐꯨꯝꯕꯪꯅꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎꯅꯕ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯇꯞꯂꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨ ꯅꯕꯀꯨꯃꯥꯔ ꯇꯝꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯈꯦꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯅꯕꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯪꯅ ꯃꯊꯣꯠ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯂꯕ ꯈꯣꯟꯊꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯂꯪꯐꯩ ꯆꯠꯄ, ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯃꯥꯡꯅꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏꯅꯅ ꯅꯕꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯕꯤꯅꯥ ꯈꯣꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯛꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯕꯤꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯇꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯃꯒ ꯆꯥꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇꯗ, ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯧꯅꯥꯎꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯃꯛ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩ ꯆꯞ ꯆꯥꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯦꯡꯕꯥꯟꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯕꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯔꯤ, ꯂꯪꯐꯩ ꯆꯠꯄ, ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯃꯥꯡꯅꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯕꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ, ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯏꯊꯛꯇ ꯇꯅꯤꯛ ꯀꯣꯏꯇꯥꯎ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯍꯨꯝ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯕꯒꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯅꯥꯔꯛꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕꯒꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯏꯔꯥꯎꯈꯣꯜꯁꯨ ꯅꯦꯝꯊꯍꯟꯕꯒꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯐꯤꯖꯦꯠꯅꯕꯤ ꯇꯦꯡꯕꯥꯟꯁꯨ ꯐꯖꯩ, ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯐꯖꯩ, ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯁꯨ ꯐꯖꯩ, ꯊꯃꯣꯏ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯔꯤꯂꯛꯇ ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯂꯩ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯇꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯂꯥꯛꯎ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯊꯣꯠ ꯀꯥꯔꯛꯄꯤꯗꯨ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯡꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯎꯗꯦ꯫ ꯕꯁꯟꯇꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯅꯥꯃꯤꯕꯅ ꯍꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯕ ꯑꯉꯧꯕ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯎꯗꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯕꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨ ꯍꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯗꯤꯕꯤꯕꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯇꯥꯏ꯫ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯃꯪꯗꯨ ꯀꯣꯏꯔꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯎꯔꯦ
ꯃꯥꯡꯗꯣ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ